Asei hei, mi anunc Pubuan luangc khou hei, anunc how makamna nunc guay lungclou reymei kabam the mi hei. Kumna lungcloumei namsing tachat nai bammei khou kazam pa kai the. Neika luangc, Julum luangc, Gaipui luangc, Gaipui nam, Peiriam luangc, Peiriam luangc, Pitiang luangc, Pitiang luangc, Kangzaeng luangc, Kangzaeng luangc, Dadim, Dadim luangc, dang le, Racha luangc. Mi nam tachat hei, mi Ou Pubuan Tingbut hu lungc kei ngatloumei nam zan the. Heikumna asei meic gaymei ni guangna asei hei zauclou ki nam thaulou bam the mi. Aniu meic gaymei. Swan dou lak khan lak, lak khan lat ding swna zuanna bam khang the. Aniu guay bam, mi khou hei bam e twmei tuang praman the, khat the ni. Tithay lumei tuang the mi. Mi alau nunc guay taw, thau twmei alau nunc guay ni. Student guay daina. Mi nunc ta ni mi tuang hei anunc guay lungcloumei bam e twmei hei layna thu tithay kage nai tuang e. Swan dou, mi na nunc guay tei larik lachu thay dana ni. IAS officer kummei rammei tei research khou, scholar kummei sw twmei ganv khou tei aniu guay tuang pukthau puksia khou lungcloumei bam e twmei tei kaniw guay rui na phungcdauh pat dat khang twmei tuang khou alau nunc guay ta ni duang khou na tithaylou khang kalam nai e twmei ai thu ning e. Field officer kanu swna nganv thu kum e, occupy swna tu ni. Kating kum tiri guangna, kating kaneimei gaymei bupumei timei khou kulou lana, meic gayna, Poupei Chabiak Research and Development Council khatni All Assam Rongmei Naga Student Union, kumna kaphuang phuang khou kapi kagamei guay guang tanglouna sei, mi nam tachatmei, takhwan naimei bam khou kumna lu khat lu nai thay mak sini kumna neihlamei za thu rui na, lu swlou khang di the. Thay ni thay bam tu mak khe kum di. Pupu nunc guay rui na ding kadailoumei lu tei kumna khuay ni chum ni kumna swlou khang di the. Kumna lu zanc rui na, Ramphan bu khou, chakam pana Ramphan bu khou swloumei lu di the. Chakan papu Ramphan khang khuang baina kau e. Khai o, Ramphan, khai o, khai mun rui din du aram Ramphan bu kulana kiu mai nai kham kai guangzina changiu na ding nlaina swan time Pubuan luang swan tuan time mun nai ngui na ta he nlaina swan tan ki nai ran ding mikdui luan huay. Thay mak khe kadak mai lou kuna ni. Ani Luruang khat salou ni da. Ni nu the, kummei ki ta apou rui ni salou dam the Luruang khat. Gay kaba gaymei lu. Sam ta sei, apou Bolung kulou lana, apou kai Khuziang la lana. Hei nunc guay pupouc lungcloumei, nam chanei tachat nai e twmei hei, hei nunc guay mi khou rui na dinc e. Kumna nam kini kum kummei tuang nai bammei tei, kumna hei nunc guay ni taw research swna kai bam e. Phuammei guay, kummei zaeng khou rui na, taw, neihlamei, zaeng gaymei twni sa de khou, twmei zaeng thena, apou, Poupei Chapriak Research and Development Council North East India, Vice President, apou Irai Kamei, lung bammei kanam nina, Hiangga nam, Ruangmei nam, zan nina apou ni. Kalaluang khou bammei rui na apou, kumna Luruang khat ndauhlou dat pun the, taw khwang khou kumna dinglou kahak kumna apou rui na. Hello, sei. Tingsaeng nganvmei tang, azei e pou puan luang khou, pu tang da laki. Hei nung pupouc nunc na salou dumei, Luruang akhatna, ai ni kasui dana saloumei, Ravguangc khou thu gay ni sini thay mak khe tu ki thu, zianzamei zaeng khou rui na salou pun the. Aram Pubual Luang, chakhwan guay, ndi dia ruan khou, liang kha ram ni how, nganvna achon si e. He he, guang ruan dan ni, ruan e aram, Pubuan Luang khou. Tuna tanduang na, thingriam chang, anai chon si, chamra tingzing, na guang khou aluang khou tei. Tuna anai thingriam chang, chun si pari ra, tingzin na guang khou, aram Pubuan Luang khou. Tuna anai, chun si chamra tingzin na guang, rini mang na tingzin na guang tina, apui bou kan sw e. Apui nang kham kai guang o na sum pui nai. Kayo takan khou duipui tuan, aluang ni tuan kan khou. Ntaimei ni sw kan khou, bangmei ni sw kan khou ngal le. Nang pui pu ta samlanglou kachwn gay bam tu zo. Tau guang pam zo puan, kai lau tei nimei ta ra rui rei kan thammei. Gal ai mu lu ruang, suan thau ni mang na bam tuang dai e, gal ai. Samling kam la lu ruang sw kailuang, Ta rai pu ke a tan pui. Rei kham nai, rei buan nai, a khwan nuna ding mam o ai. Apu ning le thian khang mu ning riu de, pu bual luang nchu e tu e. Rengdai khwan tuang kum aram pu bual luang khwan chu tan la ge. Oi, luai lou tei, kagak mi ni. Pom bo long bo long thai lai na. Tau kula tak solong se na bai. Kapai Chabiak Research and Development Council North East India pe kumna kha kanei. Kagak ni chum ni solong the. Tau na rong ai All Assam Rongmei Naga Student Union jat na ai lui mas ni tau ganv khou President nu bam yang khou na kahak Dinesh Guanmei General Secretary anei nei kumna lu khat na. Kamei ke som de kalu the twmei ta kumna son kha lou ni the. Lu zam kumna khangchiu kali khou guang rei khou sommei lu tini. Sa ni sa apo lu kumna sa ma ding the. Kumna solou tu khou ni. Lichiu kai khou kulou tike, ai ta kiu lu zam suan na ka tu e. Ai lu zam tei mak ge, tanpui kiu mai nai, lu zam suanmei khang dandi sana gay tuang kuan ti ti thei gaymei huay. Solo ka the.